realmente impactante. Y observen ustedes el desarrollo de la acción con la enorme suerte para el muy buen competidor cordobés que no vuela el caballo sobre el parabrisas. Rompe, la parte delantera está la cámara on board, la cámara de arriba del auto, que marca lo que sucedía en el momento. Pudo controlarlo, debido a su pericia mecánica, pudo arreglarlo y llegó al parque cerrado. Solamente perdió 27 segundos. Posteriormente tenía problemas con un fusible y debería abandonar la carrera, en definitiva ganada por Nicolás Madero. Impactante, realmente lo que sucedió.